South Garo Hills District-o an·ching sakantin uia infrastructure-rang mongsongbate rama jal·angrang chu·ongaba chu·ongja aro ia ramarangni condition-rangba namjaenga. Chingni government-ko take over ka·ani ja·mano basic repair and maintenance work-rangko, jedakode an·chingni National Highway 62-o basic repair-rangko dakna man·gen, chinga ia kamrangko a·bachengaha. Na·simangba nikna man·gen. Dingtang dingtang biaprango chinga contractor-ko on·eming ia kamrangko a·bachengataha. Indiba iade repair-san. Haida an·chingni March, April, May, June jani gisepo ia rama gipokko chinga motorable mangmang ong·atna chinga iako repair ka·eming chinga matchotna man·gen. Indiba ia rama namen an·chingna important ong·a, gamchata. Uni gimin ia pilakko chinga chanchie da·alo an·chingni National Highway 62-ko gital dake tarina, chinga gitalgipa highway, National Highway 62-oni da·alo National Highway 217-ko chinga ia ramako declare ka·atjok. Ia National Highway 217 Dainadubioni a·bachenggen. Via Nengkra, Siju, Baghmara, Gasuapara, Dalu, Tura, up to Paikang. Uni gimin U-shaped National Highway 217. Aro ia ramako da·o, aro ia ramako an·chingni Daluoni Turaona na·simang kamrangko nikna man·gen. Contract-rangko chinga award ka·jok. Ia ramako gital dake tarina 500 crores-ni sanction-ko on·eming chinga ia ramani kamko a·bachenga. Uan apsan dake Dainadubioni Daluona kingking ia ramako tarina more than 1000 crores-ko India sorkari an·chingna sanction ka·aha. Ia repair-ni kamrangko matchotani ja·mano India sorkarini through National Highway Infrastructure Development Corporation inggipa agency donga. Ia agency-ni through chinga ia ramani kamrangko gital dake tarina, ia ramani kamrangko haida ia bilsini gisepon maina paper work-rang bang·a, land acquisition ong·ja maina, forest clearance ong·ja maina, dingtang dingtang government-ni agencies-rangni clearance-rangko chinga nanga. Jensalo ia agency-rangni clearance-ko chinga man·gen, bakan uni ja·mano chinga ia ramani kamko chinga a·bachenggen. Anga ka·dongsoenga, ia an·chingni calendar year ba maximum an·chingni 2019-20 financial year-ni gisepon chinga ia ramani kamko chinga a·bachengna man·gnok. Indiba una skang basic repair aro maintenance je kamko na·simang da·o nikengachim, ia kamko chinga June, July jana skang chinga